Jadi mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, siala di na mamuhai di parsaripeon ni anaknami, na dohot borumuna parumaennami. Di hamu raja ni uluanami Sitompul, rajanami raja bolon. Molo tung pe songon on rajanami tudu-tudu sipanganon, i na martudu ma i tutu i na mamuhai parsaripeon ianakkonnami dohot borumuna na gabe parumaennami. Asa songon nidokkon natua-tua ma rajanami, sititip ma inna sigompa, golang ma i pangarahutna. Otik so sadia na patupanami on rajanami, sai Tuhanta Debata ma manggohi angka pasu-pasuna. Emma tutu. Salam horas ma. Jalan be ma jalan. Tiop hamu, ya. Apa sih, Amangboru? Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di partingkian on. Di hamuna amangborunami Raja i Hutabarat. Dison hami amangboru, ro pasahat dengke simudur-udur, dengke tio, dengke na lambok. Tio ma tutu di angka ulaonta apala sadari on, lambok ma tutu di angka pingkiranta. Songon dia pe di haroronami pasahathon dengke simudur-udur, na laho mangudurhon las ni rohamon tu hita na marhula marboru. Asa songon na nidokkon ni natua-tua mandokkon, tintin na tinompa bulu godang palu-paluna. Otik so sadia na hupatupa hami amangboru, songon dengke sipalas roha tu hamuna dengke upa, godang ma pinasuna. Emma tutu. Tajalang ma. Di dia si, Lae Sipandiangan. Angka parhobas. Parhobas, asa tabagi ma jo nasi putih tu jolo on di angka na marmeja. Menerima berkat daripada Tuhan. Nasi putih asa tabagi ma jo tu jolo on. Dalam rumah tangga. Sanon ma parjolo, sanon. Semoga tahu Tuhan memberkati kamu dan juga Jesse. God bless you. Today you get to married. I hope you be happy and one heart together and forever. It's okay? Nah, ini ikan untuk sebagai hadiah pada hari pernikahan kalian kalau sama orang Batak. Oke, semoga Tuhan memberkatinya. Hupasahat hami ma muse partingkian tu hamuna hulahulanami Raja i Purba. Di Tuhanta Debata hamu, asa tetop martangiang, membawa keluarga di bagasan goar ni Debata. Angka paribanmuna deba nai. Mauliate. Asa tu jolo on hamu na ga. Molo boi tolu hamu ison tolu. Hupasahat hami ma tu hamu tulangnami, hulahulanami. Jadi di hamu hulahula, angka tulangnami Raja i Sitompul, bona tu. Huboan hami do dison dengke tio, dengke sahat, nang dengke simudurudur. Tangiangnami ma di hamu boru berenami, padalan hamu ma sipanganon i. Sahat ma na denggan, dohot di hamu boru ni pamoruonnami, boru Hutabarat. Angka sinur ma na pinahanonmuna. Molo tung pe nuaeng songon on na boi hupasahat hami tu ho boru, asa las ma roha ni badan dohot tondimuna. Asa sititi ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Amanta Martua Debata ma na mandambai pasupasuna. Nga, jalang ma. Buat boras i. Buat boras. Nang boras ibaen. Bang bro. Nang adong boras. Nang adong. Asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma tondimu malujuluju. Horas, horas. Mauliate ma di Tuhanta pardenggan basa, siala asi dohot holong ni rohana na mangalehon hahipason di hita, tarlumobi ma di las ni rohanta, di naung manjalo pasupasu pardongansaripeon di hamu pahompunami baoa dohot boru. Siala ni i pahompu, ro do hami ompungmu na sia Pahae. Di na laho pasahathon tangiangnami, tanda ni las ni rohanami, mauliate ma tapasahat tu Tuhanta pardenggan basa. Marhite on dipasahat hami dengke sahat, dengke tio, dengke na mokmok. Sahat ma pintapintanta tu Tuhan, sahat mardongan saur matua di pardongansaripeonmuna. Asa tio ma tutu di na laho tapaonmu na marmudumudu pardongan rumah tanggamuna. Songon i nang dengke na mokmok, lam tu mokmokna di angka sangkap ni roha, tarlumobi ma pasupasu ni Tuhan di tongatonga ni keluarga ni pahompunami. Molo tung pe na songon on na boi tarpasahat ni ompungmu, las ma roham, asa sahat ma dohonon ni natuatua, tintin ma tinopa, golanggolang hotang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarbuat, na tarpatupa ni ompungmu, Tuhan Debata ma manggohi pasupasuna. I ma tutu. Sahat ma nimu, jalang ma. Di hamu pahompunami, dison ro rohami ompungmu mamboan dengke simudurudur, dengke tio, dengke sahat. Anggiat ma antong manuruhon anak, manuruhon boru on tu hamu tu joloan ni ari on. Sai tiotio ma tutu angka pansarian jaloonmuna tu joloan on. Asa sahat ma di hamu na uli, sahat na denggan, tumpahon ni Amanta Debata. Asa dohononnai ma songon nidok ni natuatua, sititik ma sigompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe dengke simudurudur na boi tarpasahat hami tu hamu, Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Paso hamu ma jo amang jolo, bulus, asa martangiang hita, martangiang sipanganon. For me, grandfather, you know? Jadi inang, songon huboan hami nang ro hami, ompungmu, mamboan dengke simudurudur di hamuna. Asa angka mangudurhon pasupasu ma, mangudurhon angka na uli di keluargamuna. Jadi selamat berbahagialah. Happy for now. All happy. You two men, ya. Oke? Oke. Mangudurhon anak, mangudurhon boru di hamu, di hamu boru nami, boru nami. Asa tio ma aek inumonmuna, asa angka sinur manang pinahanmuna saluhutna. Molo tung pe nuaeng songon on na boi tarpatupa hami, asa sititik ma sihompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia na boi tarpatupa hami, Amanta Martua Debata ma na manambai pasupasuna. Di hamu parhobas nami, ala godang dope na so dapot sipanganon dison, asa parrohahon hamu jo. Parhobas nami, manang na pariban nami. Godang dope na so dapot sipanganon, las ma roha ni raja i. Joshua and Hannah. Songon i di hamu bona tulang nami raja i. We are bona tulang. Ala adong do hujalo hami songon bona tulang. Tung manang songon dia husophon hami annon marhite the mother of your father, the grandma, the mother of your father. Raja i manulang. Of your grandmother. Pinggan panganan ma muse tu hulahula na marhahamaranggi raja i Hutabarat. We hope it's a traditional Batak symbolic. We hope it will give them peace. Hupasahat ma pinggan panganan tu raja i. We hope God bless you. Jesus bless you. Jesus bless your family. Tu raja i Nainggolan. We hope we are for your tulang. Hope pinggan panganan you have, you get hulahula na marhahamaranggi raja i Pardede. And then I hope you get best family, and then Jesus love your family. Amen. Boga sebut saya. Sai anggiat ma antong marhite haroro nami inang ditangihon Tuhanta angka pangidoanta. Horas ma jala gabe hamuna inang. Pinggan panganan tu hita na mardongan tubu raja i Siringkiron. Pinggan panganan tu Sibangebange. Pinggan panganan.